أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه ما بعد. Al-Mukarram Muhtaram, para habaib, para tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, saudara-saudara semuanya, rahimakumullah. Alhamdulillah, sama-sama kita manjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada malam hari ini kita bisa kembali berhadir di majelis ta'lim atau di masjid, majelis ta'lim Nabahatul Rabbani, yang insyaallah dalam rangka membaca kitab Anwarul Muhammadiyah dan Mursyidul Amin. Salawat dan salam selalu terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, seluruh umatnya ila yaumil qiyamah. Wa bihi qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi jami' ulumihi bid darain amin. Wa an ka'bil ahbar anna nura Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lama sara ila Abdul Muttalib wa adraka nama yaum hijr fantabaha maqhulan madhunan qad qusiya hullatal baha wal jamal fabaqiya mutahayyiran la yadri man fa'ala bihi dhalik. Akhadha abuhu biyadihi thumma intalaqa ila kahanati Quraisyin fasharu alaihi bitazwijihi fazawwajahu. Kanat abuhu min rayatul miskil asfar wa nuru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yudhi bi ghurratihi. Kanat Quraisyun idza asaba qahtun syadidun takhudhu biyadihi fatakhruju bihi ila jabali thabir yataqarrabuna bihi ila Allah ta'ala yas'alunahu ay yasqiyahumul ghaitha fakana yughithuhum wa yasqihim bi barakati nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Riwayat daripada Ka'bul Ahbar bahwasanya nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika jadilah sampai kepada kai beliau Abdul Muttalib, tertidurlah di waktu itu kai beliau di Hijr Ismail. Ketika terbangun beliau dalam keadaan jalak mata, lagi dimiyaki rambut, diberi pakaian kaelokan dan pakaian wibawa kebesaran. Maka beliau terbangun dalam keadaan bingung, siapa yang memperbuat ini. Memeganglah oleh abah beliau dengan tangan beliau, kemudian dibawalah beliau kepada orang yang ahli atau disebut dengan pemuka daripada orang Quraisy. Maka mengisyaratlah mereka atasnya dengan mengawinkannya. Maka kawinlah beliau adalah bertiup daripada beliau oleh bau minyak harum misik. Nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersinar di muka beliau.
Maknanya di waktu Nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpindah kepada Qaisidin yang bernama Abdul Muthalib, maka ada satu keistimewaan diberi oleh Allah kepada kai beliau, tapi di dalam keadaan tidur, terbangun tapi nyata. Artinya di waktu tidur, terbangun, apa yang terjadi itu nyata ada di badan Sidin, seperti beliau dijalak mata, seperti beliau dimiyaki rambutnya, seperti beliau dipakaiani dengan pakaian kebesaran. Tetapi beliau laksana seperti mimpi, tidak tahu siapa yang memakaiani, menjalak matai, memiyaki, itu kada tahu. Ini di waktu remaja, lomba keluarga. Di waktu itu melihat Abbasidin, dibawalah beliau kepada orang yang ahli di bidang tanda apa sebenarnya yang terjadi kepada anak Sidin. Maka seluruh orang yang pintar isyaratnya, tahu isyaratnya. Di waktu dijalak matai, dimiyaki rambut dan dipakaian itu, yaitu menyuruh kawin, isyarat mimpi. Maka dikawinakan oleh Abbasidin. Di waktu itu Abbasidin atau kai dari Rasulullah SAW mengeluarkan bau misik yang sangat harum. Kelihatan di muka Sidin itu ada nur yang memancar, yaitu nur Rasulullah SAW. Adalah penduduk orang Quraisy apabila terjadi di kampung mereka kemarau yang lama atau tandus, kada sama sekali ada hujan, memeganglah mereka dengan kai beliau, dibawalah ke Gunung Sabir, gunung di Makkah. Maka mereka meminta dengan berkah kai Sidin supaya Allah menghujani. Setelah mereka meminta, terjadilah hujan. Sebabnya yaitu dengan berkah nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikandung oleh Kiai Sidin Abdul Muthalib. Lalu maknanya kepada kita bahwa orang-orang yang merasa dirinya ada mengandung nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun seperti apa aja, ada mengandung nur Rasulullah, maka sebab itu orangnya itu jadi hidup di dunia ini aman selamat, walaupun Allah Ta'ala juga yang menentukannya. Seolah-olahnya percontohan daripada Allah bersalawat kepada Rasulullah, lalu kita disuruh bersalawat kepada beliau, sebenarnya bukan kita.
Rasulullah yang bersalawat kepada kita. Karena Nur Sidin itulah jadi kita ini jadi manusia, keluarga damai, babini anak bapak semuanya karena Nur Sidin. Hujan nari, hujannya nang kada membawa azab karena berkah Nur Sidin. Kita makan aja kada kelaparan, kada kehausan. Jadi daging makanan dah, jadi darah karena Nur Sidin. Nur Rasulullah neta. Jadi kada kita sebenarnya nang bersalawat kepada Rasulullah, tapi Rasulullah nang bersalawat kepada kita terus menerus. Sebab Nur Sidin itu nang maulah apa aja nang digawe kalau bina sukses saja. Salawat kita nah itu sedikitannya, walaupun berapa ribu ratus ribu kada kawa juga membalas Nur Sidin. Nang sebab nur itu lalu dapat rahmat Allah. Nang kaya ini ditaruh di dalam keyakinan hati. Dalam keyakinan hati ini ada tatapai Allah Ta'ala dan nang maulah memberi menantawakan tetap aja cuma berkah Nur Sidin. Ada boleh disebut dengan lidah, apabila disebut dengan lidah kainan nur itu lalu salah jadi, sehingga lalu tak salah kita dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Anda disebut bang kita nah ini kalau bahanu baik bahanu tak salah, namun disebut lalu ini waktu tak salah itu salah. Orang kada disebut kada dia makan aja sudah kayak itu bang bacaannya. Sidin sekalinya nang bersalawat kepada seluruh orang, ya ayyuhalladzina amanu, orang mukmin. Ana minallah mu'minin ta. Nah ini belum ada ilmunya itu, hanya di zaman Kai Sidin hanya tahu bahwa nur Rasulullah dikandung oleh Kai Sidin. Sakampungan apabila musim kemarau nang tandus minta hujan kada mau kabul, kada Kai Sidin tadi dibawa minta kepada Allah dengan berkah nur nang dikandung oleh Kai Sidin kelihatan di muka Kai Sidin. Di muka Kai Sidin bisa tak keluar, tak keluar. Tapi tetap bentuk kayak cahaya keluarnya dah. Kemana ini sudah di dalam jahir Kai Sidin dah. Ada nang maksud kita tadi bukan makna cahaya, tapi makna rahasia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam naliput kepada kita seberataan. Berkahnya itu berkah rahasia Sidin dah. Lalu kita ini seberataan aman. Ini kada Habib aja seberataan mengandung Nur Sidin di dalam martabat rahasia atau hakikat. Nur Sidin itu kalau habaib kan tuh zahir darah daging Sidin duriatnya dan nyata. Artinya jahir badannya itu ada di Sidin juga. Ada nah ini kada nah itu. Nah ini di dalam, tapi ditaruh di dalam keyakinan
ada di dalam perkataan, karena perkataan lidah ada bermanfaat dibaca hukum mendakwa madahkan di kita boleh menyebut di dalam boleh menyebut di dalam menyampaikan jika tidak boleh disimpan itu. Karena ibarat barang itu ada kawasan barangan ngaluarakan. Nah, apa tadi sebenarnya adalah Rasulullah yang bersalawat kepada kita. Sebenarnya apa aja hal kita itu Rasulullah kada tahsis kepada satu kelompok, ada sidin lil alamin, seluruh alam. Setelah jahir, lalu kita nih berbeda-beda ada udah jahir aja yang dari Rasulullah melahirkan Julia dari Fatimah Zahra Sanusin Habaib atau Syarif Syed. Nah, itu hanya bahasa orang Bahari. Itu tahsis ngarannya, tahsis pemberian Allah kepada hambanya yang dikehendakinya. Kalau bang kita biasanya jadi habib kada kawam, tapi memang kayak itu sudah bacaannya Allah Ta'ala tahsis. Ada kawa harus ada melewati zuriat, ada kawa diapain dah. Lalu para habaib inilah yang terbanyak menjadi aulia dan ulama. Kebanyakan wali para habaib, ulama-ulama besar para habaib. Tapi karena Rasulullah itu menjadi rahmat pada semesta alam, lalu ada tunggal habib karena agama ini sangat dalam. Ada kawa habib menjadi tunggalakan, lalu ada yang lain juga. Lain pada habib itu berkah para habaib, karena mereka berguru on habib. Habib tadi kata kamu jadi habib sebenarnya kada boleh. Siapa nang dia mengambil daripada bahagian dirinya ilmu itu Rasulullah ampunnya disampaikan oleh guru. Guru itu ada nang habib, murid sebenarnya ada nang kada habib juga, karena bahagian gitnya juga di situ bandang. Kita pengajian dah orang mengambil ilmu tapi Rasulullah dia ambil bahagian orang juga, bukan ilmu guru na itu, mana ilmu nang habib na itu ada. Bacaannya yang ulama rasatul angga itu pewaris. Maksudnya seperti ini. Selama orang itu hanya modalnya menuntut ilmu, ikhlas dan jad aman jada wajad entah bersungguh-sungguh, orang itu aja ilmu mengaji bersungguh-sungguh, maka berikit ajanya. Ada bersyarat harus habib, ada juga bersyarat harus keturunan ulama, ada. Cuma tadi yang terbanyak yang jadi aulia ulama besar adalah habaib dan keturunan ulama. Ya, keturunan Datuk Kalampayan, keturunan Habib Al-Alam itu terbanyak. Cuma apabila kita terapakan kayak ini aja, habib harus keturunan ulama baru bisa jadi ulama. Kita memutus tali bahagian ilmu gitu orang. Seolah agama ini milik habib, awan milik tuan guru. Agama ini milik bersama. Orang muslim bersaudara sesama muslim. Kada boleh sebab itu melemahkan orang yang kada keturunan habib, kalau kada mau mengajian, jadi para iman seberataan.
gara-gara orang berpetua kada kawa jadi ulama kalau ada Habib. Nah ini tak salah lalu. Kada kawa jadi ulama kada keturunan ulama, tak salah itu memutus tali. Ada bahagian daripada orang awam nang kada Habib dan nang kada keturunan ulama dia menuntut ilmu. Sedangkan menuntut ilmu adalah fardu. Sedangkan yang mengangkat seseorang menjadi ulama adalah Allah. Tidak dengan sebab keturunan Allah. Cuma terbanyaknya perjalanannya ya seperti itu. Karena Habib nang jadi ulama ini memang orangnya mengaji berhimmat. Beribadah orangnya berhimmat, nuruti kainnya datunya. Akhirnya ya jadi wali. Nah itu kada kawan. Artinya nang kada Habib, nang kada keturunan ulama salam orang tu bersungguh-sungguh menuntut ilmu, maka Allah memberi juga. Qurannya yarfa'illahu alladhina amanu walladzina utul ilma darajat. Allah selagi mengangkat orang nang beriman minkum dari kamu seperti Habib aja tunggal kada ada tuan guru turunan datu kada. Pokoknya saya bersungguh-sungguh. Walladzina utul ilma dan orang nang diberi Allah ilmu. Tuh. Maka dari sini lalu di majelis kita ulun menerapakan kitab supaya bisa orang yang melihat datang di pondok jalurnya harus bersungguh-sungguh bisa membaca kitab. Ini kada pandang Habib orangnya, kada pandang juga keturunan, asal menguasai kemudian dia punya keberkahan dari guru-guru nang terdahulu kau aja menghadapi masyarakat dah. Ya Allah Ta'ala jarang tenang maturnya. Jadi lalu membawa agar supaya nang kada keturunan ini mau juga mengaji, supaya mau juga ke pondok nih. Tidak ngaliham kayak kita. Bahasa Buya dari itu bahagiannya juga diambilnya. Kita berguru itu bahagian kita. Nang di guru itu ada ilmu warasah Rasulullah, kita umatnya, kita ahli warisnya juga. Nang diwaris ilmu harus bersungguh-sungguh bisa membaca kitab. Ini kada pandang Habib orangnya, kada pandang juga keturunan, asal menguasai kemudian dia punya keberkahan dari guru-guru nang terdahulu kau aja menghadapi masyarakat dah. Ya Allah Ta'ala jarang tenang maturnya. Jadi lalu membawa agar supaya nang kada keturunan ini mau juga mengaji, supaya mau juga ke pondok nih. Tidak ngaliham kayak kita. Bahasa Buya dari itu bahagiannya juga diambilnya. Kita berguru itu bahagian kita. Nang di guru itu ada ilmu warasah Rasulullah, kita umatnya, kita ahli warisnya juga. Nang diwaris ilmu ada mawaris nang lain. Nah, itu ngaji tinggi-tinggi lupa aku jadi Habib luput lah. Itu salah waris ngarannya. Nah itu kenapa kami kitab kada bahapal sebenarnya isinya mengangkat orang-orang nang mamunduk. Ayo yakin bujur-bujur Allah Ta'ala selama kita ikhlas, kemudian bergurulah dengan baik, berkah guru-guru yang terdahulu tu nang maulah mengangkat kita mampu menghadapi segala sesuatu nang mungkin menurut akal kita kada mampu, tapi berkah di atas. Nah inilah maknanya rahasia Rasulullah meliput kepada semesta alam. Jadi ramilalu la fadla bainal Arab wal Ajam. Kalau sudah bicara ilmu kada ada nang lapih antara orang Arab dan orang nang kada Arab. Bicara ilmu kada bicara nasab. Salam orang tu bersungguh-sungguh jadi kayak itu mulai bahari sudah.
di situ aja hendaknya tuh bedanya. Inna akramakum indallah atqakum, ini bicara di dalam kata ilmu. Yang paling mulia di sisi Allah di antara kamu paling takwa. Bicara ilmu bukan bicara itu harus bisa membija-bija. Jadi artinya sangat bagus juga dalam hidup kita ini guru banyak, baik habaib gurunya, baik keturunan ulama besar, baik orang biasa. Yang penting mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, nang dipertahankan mazhabnya ini aja Ahlus Sunnah, nang disampaikan Ahlus Sunnah. Nah itu aja nih ya nyata. Tapi lah keluar pada itu kekal dalam neraka sudah. Ahlus Sunnah ini berdosa ya masuk juga ke neraka, tapi keluar juga bertamu aja dengan Rasulullah. Apabila keluar Ahlus Sunnah Jamaah kada bertamu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena kekal. Sidin mah aku semua umat tetap dari ko ummati itu umatku juga tapi kada kawal lagi bertamu sidin karena kada sajalur dalam warasah ilmu dan dalam warasah ibadah. Nah, diambil rahasia Kaisidin nih sekalinya itu aja. Kaisidin ini ulang biasa. Bukan Yahudi, bukan Nasara itu orang ahli kitab. Kaisidin biasa, tapi mengandung nur sidin, nur Nabi Muhammad. Maka malabihi daripada orang ahli kitab. Malabihi daripada orang yang fasih di kita di dalam apa aja pembicaraan apa malabihin nurna itu. Nah, lalu si kitanya ini baik di waktu bersalawat, di luar bersalawat, alangkah sangat bagusnya. Bahkan dianjurkan untuk memandang di dalam detin berkah nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu dipandang. Walamma qadima Abraha malikul Yaman hadmil baitil haram balaga dhalika Quraisyan qala Abdul Muttalib la yasil hadzal bait li'anna rabban yahmihi thumma istaka Abraha ibala Quraisyin ghanamha kan Abdul Muttalib arba'u mi'ati naqatin faraqiba bi Quraisyin hatta tala jabal Sabir fastadara nuru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala jabinihi kal hilal wa naqasa ashwa'uhu ala al-baitil haram. فلما نظر عبد المطلب الذي قال يا معشر قريش ارجعوا فقد كفيتم هذا الأمر فوالله ما استدار هذا النور منا أن يكون السفر لنا فرجعوا متفارقين. Sebelum kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada satu kejadian Allah untuk mengungkap kebesaran nur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum lahir yang disebut irhasah. Ketika datang Raja Abraha, nah ini adalah penakluk Raja Yaman. Tujuannya ke Mekah untuk menghancur Baitul Haram, Baitullah. Sampailah kabar itu kepada orang Quraisy. Maka berkata bagi mereka oleh Datuk Rasulullah sama Abdul Muttalib, tidak ada seorang pun yang mampu untuk menghancur Baitullah ini karena dia punya Tuhan yang memeliharanya. Kita kadang-kadang memelihara, tapi Baitullah ini yang membangun Allah yang memeliharanya. Masuklah tentara Abraha ke kampung Makkah, tapi belum untuk menghancur. Menghalaulah Raja Abraha seluruh peternakan orang Quraisy baik unta dan kambing. Kaya Rasulullah diambil unta sidin 400 ekor. Maka kaya Rasulullah mengendarai menunggang di kita kendaraan. Lalu beliau sampai melihat Gunung Sabir, gunung di Makkah. Tiba-tiba nur Rasulullah di dahi sidin keluar seperti bulan purnama. Tak, ibarat kita kayak sintar tuh.
kemudian cahayanya nang keluar daripada muka sidin tadi, dahi sidin meliput kepada Baitullah. Kelihatan Baitullah dah. Padahal ada barak kelihatan karena nurnya itu baru nampak. Ketika melihat li Abdul Muthalib kejadian itu, beliau berkata kepada orang kampung, pulihkan ini kita, kada perlu melawan ya, kada perlu. Asalnya nih bersiap barang aja, apakah membela kampung. Nah pak, ujar orang kampung nah ini, jadi kita pulihkan. Nah kakak Isidin bercerita, nur nang aku kandung nah ini berputar laksana bulan sabit keluar meliput ke Baitullah. Biasanya apabila nur nah ini kan kita kada ada masalah, artinya menang, bahasanya ibarat perang dah. Maka pulangan sabarataan masing-masing ke rumah tanpa ada satupun untuk melawan Abraha. Ada bulikan aja. Di sini satu rahasia dari nur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bahwa nur beliau itu tabila zahirnya itu sebagiannya yaitu kampung itu ada ilmu dan ibadah, maka kampung itu akan berubah menjadi kampung yang makmur, artinya usaha lancar, pemerintahannya berjalan baik. Tandanya itu aja, ilmu dan ibadah. Apabila nur Rasulullah itu keluar dari ilmu nang Ahlus Sunnah wal Jamaah, ketiganya fikih, tauhid dan ma'rifat. Tiga itu tasawuf itu fardu tuh. Kemudian ibadah nang fardu nang sunnah. Orang kampung tadi sama mempunyai keluar itu tanda bahwa di kampung itu nur Rasulullah zahir, nur sidin, tandanya ilmu dan ibadah. Bila zahir nur Rasulullah itu memberikan kepada kampung itu kemakmuran, artinya berusaha ada aja untungnya. Jadi pemerintahan yang sama dengan apa yang dikehendaki oleh rakyat. Kampung itu asalnya maksiat, berubah kemaksiatan itu menjadi kebaikan. Bakal lahir jadi kampung itu berubah menjadi satu kesatuan. Minuman jadi kampung itu berubah, minuman itu jadi pada-padanya bercari jadi bicarakan. Merubah nada dia, merubah kepada yang lebih baik karena adanya zahir nur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu ambilan daripada riwayat tentang Datuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.